Chislovich. Ymlaen i lwybr Adam Wilson. Wilson yn torri tu mewn. Bas fach at Ote. Cyfle cynnar i Ote. Ond yr ergyd yn syth at Will Fuller. A fe sgoriodd Remi Ote ddwywaith nos Sul dwytha. A cyfle cynnar iddo fo ganfod yr hwyd pnawn ma hefyd. Ond Will Fuller yn sefyll yn gadarn. Smith. Allan a Chislovich. Bas chydig yr uchel i Williams. Oedd hi nôl a Dan Williams. A Williams yn llithro i ergyd heibio'r postyn. A mi oedd hwnna yn gyfle gwirioneddol i'r tîm cartra. Dan Williams. Ar draws at Bottenham. Smith o flaen o. Smith efo'r bas dreiddiol. At Ote. Ote. Yn methu gic. Ond Redmond yn achub i gamo. Ac yna'n disgyn i'r llawr. Ond fydd hi ddim yn gic o'r smotyn. Mr James y dyfarnwr yn ymatab yn syth. Ac yn ei gwneud hi'n hollol glir bod o ddim yn teimlo i fod i'n drosed. Seintiau'n dod yn ei blaen eto. Wilson yn tynnu'r bel yn ôl! A Ryan Brobl sy'n rhoi'r tîm cartra ar y blaen. Dim ond 6 munud sydd wedi mynd yn neuadd y parc. A fe gymerodd Ryan Brobl honna'n dda. Bevan. Taro bel allan. Caleb Demery. Creu lle iddo fo'i hun. A nachi gol di honna. O tu allan i'r cwrt Cosby. Efo roced o ergyd. Yn curo Conor Roberts. Ac yn dod â Llansawel yn gyfartal. Adam Wilson. Grymanu'r bel i mewn. Tuag at ge gol Will Fuller. Bel allan at Redmond. Redmond tuag at y postyn. Kevin! A'r peniad yn taro'r bar. Ond Remi Ote oedd yno. I roi y tîm cartra nôl ar y blaen. Dim ond am gwta. 3 neu 4 munud. Fi o Llansawel yn gyfartal. Erwale. I Danny Davies gam i mlaen. Davies dros yr amddiffyn. At Ote! Ac arbediad holl bwysig gan Will Fuller. Y gymerodd Ote yr ergyd yn gynnar. Ond fethodd o dwyllo golwr Llansawel. Chydig dros hanner awr wedi mynd. Wilson yn glyfar. Ote methu reoli. Ond ergyd Jordan Williams yn curo Will Fuller. Mi o na wiriad eitha sylweddol ar yr ymdrech. Ond gol Jordan Williams fydd hi. Redmond ar draws at Wilson. Wilson yn disgyn. Ddim yn gic o'r smotyn. Wilson yn rhedag i mewn i Dylan Packer. Ote. Yn canfod Williams. Jordan Williams ar draws! Ac Adam Wilson gyrraeddodd y croesiad gynta. Ar ôl llai na 2 funud o'r ail hanner. Mae'r Seintiau wedi mynd 4-1 ar y blaen. Y dechreuad perffaith i'r ail gyfnod i'r tîm cartra. Fel hi lawr y cae rwan. Yn canfod Payne. Jasper Payne. Yn taro bel a draws, ond y gyfle fan hyn! A Corey Hurford yr eilydd. Yn cael gol yn ôl i'r ymwelwyr. A mae'n 4-2. Ond os bosib, na gol gysur fydd hi. Marshall a Rither.
Ddwfn i mewn i hannar Llansawel a Danny Redmond. Oedd efo'r cyfla, ond capten y tîm cartra yn methu curo Will Fuller. Dim ond cic gornel fydd hi. Degfed cic gornel y tîm cartra. Teg at y postyn cefn, mae'n mynd! A sodliad Jordan Williams yn ei gwneud ti'n 5 i'r tîm cartra. Ail gol Jordan Williams y pnawn yma. Bottenham at Ben Clark. Ben Clark ar draws a Sean Bradley. Bradley at McManus. Declan McManus eibio'r postyn. A mi o'n na gyffyrddiad, felly cic gornel fydd hi. Ond yr Albanwr yn methu cymryd y cyfla trona. Marshall unwaith eto. Tu mewn at Clark tro yma. Bradley. Jordan Marshall wedi parhau efo'r ediad. Yn croesiad. Ar ergyd gan Adam Wilson yn taro'r bar. Dim yn glir eto. McManus! Heibio'r postyn. A rywsut. Mae'n parhau yn 5-2. Ond bron i Adam Wilson. Neud y mwyaf cyfla. I ymdrech o, yn ôl ydi ar y bar.